Coronavirusi nunatsinni tuniluutipiloorpoq. Ukiutoqqamimmi tunillatsissimasut nutaat 320 paasineqarput. Nuummi annermik tuniluutipiloorpoq. Kangerlussuarmili aammi Ittoqqortoormiuni tuniluuttoqapiloortoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup ullumi allaaseraa. Nunatsinni illoqarfiit avinngarusimanerpaasa ilaanni tuniluuttoqarnera innuttaasut ernummatigaat. Soorunami ilungersunartutut tiguneqarpoq. Una ernumassutaanerujussuminngaanniit pineqarsimanersoq nalugatsigu peqqinnissaqarfiulluunniit aamma taanna ilisimanngimmagu suminngaanniit pineqarsimanersoq. Taannartaa kisianni uisanarnerpaatut taasinnaavara. Inuugujoq, ukioq 2022 Qanorooq siulleq coronaleriffiungaatsiassaaq. Siullermilli nunaqqatigut tamaasa ukiortaami pilluaqquagut, isiginnaarluarisi. Coronavirusi nunatsinni tuniluutipiloorpoq. Ukiutoqqamiillu, tassa decembarip 31-aniit, tunillatsittut nutaat 320 paasineqartut nunatsinni nakorsaaneqarfiup ualisoq nalunaarutigaa. Taamaalilluni nunatsinni maannakkorpiaq coronavirusertut katillugit 604-nngorput. Nappaat Nuummi, Ittoqqortoormiuni Kangerlussuarmilu annermik tuniluutipiloortoq nakorsaaneqarfiup aamma allaaseraa. Tunillatsittut amerlanerpaat paasineqartut Nuummiipput. Ippassarmi januaarip aappaani misissortittuni 757-iusuni 20,9 procentii, tassa 158-it, coronavirusertut paasineqarpoq. Tamanna Nuummi tuniluuttoqapiloorneranik ersersitsisoq nakorsaaneqarfimmiit allapput. Ittoqqortoormiini coronavirusi aamma tuniluutipiloorpasippoq, ippassarmi kviktestinik pisagaannik misissortikkasuartut 65-it akornanni 20 tunillatsissimasut paasineqarput. PCR-imillu misissukkat Nuummukaanneqarlutik. Taakkua saniatigut PCR-inik misissukkat 14-it Nuummut nassiunneqareersullu qulingiluat tunillatsissimasut paasineqarput. Aamma Kangerlussuarmi tunillatsissimasut arlallit paasineqarput. Qeqertarsuatsiaanilu tunillatsissimasut aamma arlaqartut paasineqarlutik. Coronavirusi Nuummi Ittoqqortoormiini Kangerlussuarmilu aatsaat taama tuniluutipiloortigisoq nakorsaaneqarfimmiit allaaseraat. Coronallu tuniluutipiloornerani tunillatsissimasut sukkanerpaamik paasitittarnissaat anguniarlugu peqqinnissaqarfimmiit coronamik akiuiniarnermiillu allanngortiterisoqartoq nakorsaaneqarfiup ilanngullugu ullumi nalunaarutigaa. Tunillatsissimasut akornanni inuit marluk Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani maanna uninngapput. Coronavirus Ittoqqortoormiuni tuniluutipiloorsimasoq ukiutoqqami ippassarlu misissuisoqarmat paasineqarpoq. PCR-imik misissortittut qulingiluat tunillatsissimasut paasineqarput. Misissuigasuaatinillu kviktestinik misissortittuni ippassaq 65-iusuni 20 tunillatsissimasut paasineqarlutik. Illoqarfiit avinngarusimanerpaat ilaanni tuniluuttoqarnera innuttaasunit ernummatigineqarpoq. Illoqarfimmi avinngarusimasumi uani Ittoqqortoormiini coronavirusertoqarnera pasitsaaneqarmat ukiutoqqami ippassarlu tunillatsissimasinnaasunik misissuisoqarnera nunaqqataasut ilaata Ken Madsenip ima oqaluttuaraa. Arlalissuit positiviusut paasineqarpoq. Taavalu aamma kisianni ukiutoqqami misissuisoqarmat PCR-testimut Nuummut nassiussassanik, tassanngaanniit aamma arlallit positiviusut tassa tunillatsissimasut paasineqarpoq. Ittoqqortoormiini innuttaasut 400 missaaniipput, ullullu kingulliit iluanni PCR-imik misissuigasuaatimillu misissortittut akornanni katillugit 29 tunillatsissimallutik. Soorunami ilungersunartutut tiguneqarpoq. Una ernumassutaanerujussuminngaanniit pineqarsimanersoq nalugatsigu peqqinnissaqarfiulluunniit aamma taanna ilisimanngimmagu suminngaanniit pineqarsimanersoq. Taannartaa kisianni uisanarnerpaatut taasinnaavara. Ken Madsenip aapparisaa qitornaasalu marluusut aappaa coronamik tunillatsissimapput. Namminerlu ersiuteqaraluarluni misissortinnissani angumerisinnaannginnamiuk misissortissinnaaneq periarfissaqartuartariaqaraluartoq isumaqarpoq. Soorunami kissaatiginarpoq. Misissuutinik akuerisanik ilumoortumik PCR-testeqalernissaa avinngarusimaqimmat akissutip ingerlaannaq paasineqarsinnaanngimmata atugaalissagaluarpoq paasinertuumik aamma taanna pisariaqarluinnaraluarpoq. Ittoqqortoormiini suli amerlanerit coronavirusimik tunillanneqannginnissaat anguniarlugu katersuunnaveersaarnissaq kaammattuutigineqarpoq. Taama katersuunnerit pinaveersaassagigut taavalu tamatta ilungersunartumik tigusariaqaripput eqqissisimasumillu siumut isigaluta aaqqittariaqaripput taanna inissisimanerput massakkut. Ken Madsenilu neriuutissaqarnerarpoq. Tassa soorunami neriuppunga, ullualunnguit qaangiussimaleriarpata qaangiinissagipput arlalissuit massakkut tunillatsereersimaneranut tusariaratsigit, neriuppunga taava qaangipallassagipput taanna inissisimanerput massakkut. Ittoqqortoormiuni coronavirusip suli annerusumik. Aa, imaassaaq Ittoqqortoormiuni coronavirusip suli annerusumik tuniluussinnaanera sillimaffiginiarlugu peqqissaasumik suliartortoqassasoq Nunatsinni Nakorsaaneqarfimmiit ilisimatitsissutigineqarpoq. PCR-imillu misissukkat aamma nulianeqartut Nakorsaaneqarfimmiit ullumi aamma ilisimatitsissutigaat. Suli coronavirusilerissaagut. Nuummi ippassaq ullaallu tungaani innuttaasut coronavirusimik tunillatsissimanerlutik misissortikkiartortut imaaginnavipput. Inuillu juullip ukiutoqqallu nalaani katerittuniissimagamik ilaat misissortikkiartorlutik oqaluttuarput. Nuummi innuttaasut assigiinngitsunik peqquteqarlutik ullaaq manna misissortikkiartorput. Inuit akornanniinnikuugama. Ukiutoqarmat. Jamen, det er jo en god idé lige efter sådan en gang nytår. Og Ukiortaarsiornerup kingorna isumassarsiatsialaavoq. Kiisalu pingasunngorpat angerlartussaariarama arlaannik tunillatsissimasinnaanera qulakkeerusuppara. Suleqataa coronamik positiverami qulakkeerniarlugu misissortipallattugut. Imaanngitsoq juullukkunni ukiutoqqamilu. Joo, aamma taakku peqqutaapput. Meeqqat atuarfianni piumasaqarfigineqarput. Coronarnikuuvunga septembarimi taava 26-ani coronartoqarsimagami neriartorfitsinni misissorteqqittunga. Omikronillu tuniluutileruttornerani tunillatseqqissimasinnaanerluni paatsuunganartippaa. Assut qanoq issanerpa apeqqutaassaaq. Coronaqqissanerpunga imaluunniit ila oqalukkami coronaqqittartut ilaalu allamik oqalukkami aamma. Uanga nammineerlunga ernumagivallaanngilara pingajussaanik kapitereernikuugama neriullunga iluaqutaassasoq. Naak misissortinnissamut utaqqineq sivisulaarsinnaagaluartoq innuttaasut ilaasa naammagittarlutik atorpaat. Arfineq-pingasut qeqqat missaanni maanngarama aatsaat anillappunga halvanden time missaani inuit amerlanermut. Kisianni ajunngilaq tassa. Qujanartumik silamiinnginnatta timersortarfissuup iluani inissaqarluarmat siuleriiaalluta ungasissariilluta pigatta ajunngivippoq. Utaqqinera ilumoortumik massakkut halvanden timeqqissaarunarpoq. Ajunngilaq. Sungiutiinnarparput kiisa sapaatip akunnerani immaqa tamakkiavagut massakkut atuarfimmi piumasaqaat malillugu. Nalliuttut akornanni inuit ilaat mianersornerusimapput. Tassa inuppassuit akornanniinnaveersaarpagut katerisimaartunillu. Taakkua qaninnaveersaarluta aamma pivugut. Ernumagaasiuk? Uanga ernumagaara. Sooruna? Naluara atupiloqinagakku. Tamatta imaattoruna misilikkunarparput taanna mianersorluta kisianni ilaquttagut taakkunnguit ilaquttannguit ilagiinnarpagut allamut nikinnata naalagiarnata. Qanoq iliorpianngilanga nammineq. Asuli inunnut akulerunnaveersaalaaginnarpoq. Ungasinniakuillu. Asuki immaqa utoqqasaanerusut inersimasuunerusut mianersorpasipput kisianni aamma kammalaaterpassuaqarpunga illoqarfimmiittartut soorlu festertarput susarput. Coronavirusi allanngortoq Omicron nunatsinnut angussimassasoq ilimagilluinnarlugu nunatsinni nakorsaaneq Ukioq naanngitsiartoq oqarnikuuvoq misissugassallu Danmarkimut nassiussimaneernikuullugit. Misissukkat akissutissimanagit qanittukkullu akissutissinissaat ilimanaateqartoq nakorsaanerup allakkatigut ullumi akissutigaa. Kalaallit Nunaanni Politiit sermiligaami toqutsisoqarsimasinnaaneranik ukiortaami ullaakkut nuannaarfigineqareerlutik nunaqarfimukarnerminni angut 18-inik ukiulik angummik 42-nik ukiulimmik toqutsisimasutut pasineqartoq tigusaraat. Toqutaasoq toqutsisimasutullu pasineqartoq ilaqutariittut attuumassuteqartut politiit tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Toqutsisimasutut pasineqartoq ulluni 26-ni, tassa januaarip 27-ata tungaanut tigumigallagassanngortinneqartoq aamma toqungasut timaannik misissuisartut sapaatip akunnerani uani misissuissasut Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaata Nuno Larsenip KNR-imut ullumi oqaatigaa. Ilulissani angut inuusuttoq 21-nik ukiulik toqungasoq Sermermiut eqqaani pisuinnaat aqqutaanni ukiortaami nassaarineqarpoq. Angut toqungasoq inuit pisuttuaqatigiit nassaarigamikku ikiueqqaarneq atorlugu uumarsarsimagaluarpaat iluatsinnaguli. Inuup timaanik toqungasumik siumuineq pinerlinermut attuumassuteqarnersoq qulakkeerniarlugu toqungasut timaanik misissuisartut ullumi misissuissasut politiit pigaartuini pisortap Nuno Larsenip KNR-imut ullumi oqaatigaa. Nassaarineqartup ilaqutai pisoq pillugu kalerrinneqareerput. Nunatsinniit nutaarsiassat sanaatsut takoreeratsigit nunanit allanit nutaarsiassat sanaatsut saaginnariartigit. Coronavirusip allannguutaanik omikronimik tunillanneqarsimagaanni virusip allannguutaanik deltamik tunillanneqarsimanermut naleqqiullugu napparsimavimmut unitsinneqarsinnaanermut ilimanaq affaannaavoq. Thyra Grove Krause naalagaaffiup nappaatinik nakkutilliisoqarfiani Statens Serum Institutimi immikkoortortami pisortaq TV 2-mut ullumi taama oqarpoq. Omikron peqqinnissaqarfimmik suli artukkiisinnaavoq. Virusilli allannguutaanut deltamut naleqqiullugu perulunnannginnerorpasippoq. Taanna TV 2-mut oqarpoq. Coronavirusip allannguutaata omikronip januaarip ingerlanerani tuniluunnerpaaffimminiinnissaa Statens Serum Institutip naatsorsuutigaa. Nappaatillu februaarimi tuniluuppallaarunnaarnissaa aamma naatsorsuutigineqarpoq. Sydafrikami Cape Townimi Inatsisartoqarfik ippassaq ikuallarujussuarpoq. Inatsisartunilu ilaasortat ataatsimiittarfiat tamatuma kingorna atorsinnaajunnaarluni. Assut alianarpoq. Ataatsimiittarfippummi kikkut tamat oqartussaaqataaneranut takussutissaavoq. Inatsisartuni ilaasortat akisussaasut tamaani inissiissinnaasarpaat, tamaanilu aamma oqallittarpugut. Præsidenti ukiumut oqalugiartarpoq, eqqaamasassarpassuupput. Oqaluttuarisaanermullu isumalerujussuuvoq. Naak ikuallanneq annertugaluartoq inunnik ajoqusertoqanngilaq. Ikuallanneq ullaakkut aallartittoq ualikkut aatsaat aqunneqarsinnaalersimavoq, tamatumalu kingorna aamma qaminniarneqaqqaarluni. Ikuallannermut atatillugu angut 51-inik ukiulik killisiorneqareerluni tigummigallarneqalersoq AP-mi allaaseraat. Berlinimi imerniartarfiit ilaanni ukua tunuleriiaattut qitigiarniarlutik utaqqisuunasorinarsinnaapput. Taamaattoqanngilarli. Coronalliuna tuniluunnerani imerniartarfiutillit matoqqatitsikatalersut imerniartarfiup akiuussusersuiffiunissaanik neqerooruteqareersullu tamaani akiuussusersuisoqartoq. Akiuussusertittummi amerlanerulerpata killilersuisoqarpallaarunnaarnissaa imerniartarfiutillit neriuutigaat. Ja, wir sind heute im Sage. Sage Beachimiippugut, akiuussusersuinerit ullumi aallartinneqarput. Imerniartarfinnilu katillugit sisamani sapaatip akunnera una naallugu akiuussusersuisoqassaaq. Nammineerluta taanna uagut suliniutigaarput. Nunatsinni pisuuterfeeqqissavagut, tassa ukioq nikikkaangat oqalugiaatit arlalissuusarput. Oqalugiartut ilagisarpaat nunatsinni naalakkersuisuni siulittaasoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ukiortaami oqalugiaataa illuatungiliuttut partiimi siulittaasuisa ajornerpaatut nalilinngilaat aammali pitsaanerpaanani. Taakkua isumaanni. Nualluusuup tuniluunerani qanoq misiginerlusi oqaatiginissaa pingaaruteqarpoq. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisullu siulittaasuata Múte Bourup Egedep ukiortaami oqalugiaataa illuatungiliuttut ima nalilerusuppaat. 5-6 missaaniitissagaluarpara. Maa 6 qaninneruara. Tre-lu fire-lu akornanni. Tassa oqartoqaannarsinnaanngilaq ajoriinnassagipput imaluunniit aamma toqqaannartumik taaliunerpaasutut taassallugu immaqa apeqqusernartoqarsinnaavoq. Kisianni qeqqaniikannertut taasinnaavara. Kulturilerisortatta timersortartut peqatigiiffilerisullu inuiaqatigiinni ataatsimoornermik annertuumik misigisaqartittarpaatigut. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaammini nersualaarinera inissaminiittoq illuatungiliuttut isumaqarput. Kisianni pitsaanerpaamik nalilinnginnerminnut ima tunngavilersuipput. Aningaasarsiorfissagut assigiinngitsut periarfissat eqqartuinermi annertunerusariaqarami tassani oqaloqatigiinneq. Oqaloqatigiinnerillu assigiinngitsunik isumaqarnerput aallaavigalugu mattussuisarnera ajoraluartumik naalakkersuisooqatigiit ingerlattarmassu taamaattumik oqaatigisai kiisalu timitai ataqatigiinngimmata tassuunakkut 6-imut karakterimut inissikkusullugu eqqarsarpoq. Isumaqarpunga naalakkersuisut siulittaasuat oqaatsit kusanartorpassuit annikkaluarlugit. Aamma ilaatigut isumaqatigisagut. Isumaqarpunga amigartoq inuiaqatigiit aqqusuma, inuiaqatigiit sumut ingerlanneqarnissaannut tunngasunik. Inuiaqatigiinni ineriartornissarput eqqarsaatigalugu inuttut kisianni aamma inuiaqatigiittut. Apeqqutit pingaarutillit eqqartunngilaat naammattumik. Taanna tunngavigalugu 4 missaani nalilerpara. Annerusumik maluginiakkanni tassaavoq suut maannakkut angusaanersut siunnerfiit pivallaarnagit oqariartuutaa taavalu annertungaatsiartumik qulequtaarakkaartumik ingerlasoq. Aappaatigut isumaqarsorinarluni una ilaqutariinnermut tunngasoq inuiaat tungarissaassappata aamma suna tamarmi aningaasatigut malissaartarami. Taamaattumik amigaatiginartilaarpara siunissamut isiginerusumik. Suna siunnerfiua, suna inuiaqatigiittut naatsorsuutissaava, taakkua assigiinngitsut amigaatiginarsorilaapput tassani oqalugiaammi, naak ajortuinnaanngikkaluartoq taamatut amigaatiginartoq tassaniikkami. Illuatungiliuttuni partiip annerpaartaani siulittaasup Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaammini oqaatigisai iliuuserisaalu imminnut naapertuutinnginnerarpai. Iliuutsit kiisalu oqaatigisai assigiinngitsuunerat maluginiarparput. Assortuussutigisartakkagut assigiinngitsumik isumaqatigiissuteqarfiginagit inissisimaffigisartakkagut oqaloqatigiinnerit mattunneqartarput, kipitinneqartarput, taannalu uggornartuuvoq oqalugiaatai uteqattaagai oqaatsit taakkua qineqqusaarnermi, naalakkersuisunngortitsinermi, ammaanermi kiisalu massakkut ukiortaami oqalugiaataani taakkua uteqattaagai iliuuserisaallu assortuuttut takusinnaagatsigit taanna maluginiarparput. Demokraatillu amigaateqarput. Kisianni taava tassunga ila killikkami. Taava sunami qanoruna inuiaqatigiit ineriartorniartut. Ila naligiinnerulerneq eqqartorneqaqqippoq aasiit. Kisianni qanoq. Ila sukkununa taanna aaqqissorniarneqartoq. Demokraatininngaanniit ersarattumik oqariartornikuuvugut qanuttut aaqqissanersoq. Inatsisartuni aamma apuuttarlugu. Taannalu isumaqatigineqarnani. Taamaammat itinerulaamik oqaluuserinissaat taakku qulequttat pingaarutillit isumaqarpunga amigartoq. Ajunngitsorpassuarpoq kisianni aamma soorunami pitsaanerusinnaavoq. Taama oqaraanni. Ajoriniaannarlugu ajoriinnagassaanngilaq aamma assigiinngitsunik angusaqarsimanertik taava soorunami kisianni taamaakkaluartoq immaqa imaqarnerusimasinnaagaluarpoq siunissamut isiginerusunik. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Tamakkuupput ullumikkut takutillugillu tusarsikkusutagut, ajuusaarpunga iggiarlukujulaarama. Aqagu pisarnitsitut nalunaaqutaq arfineq-marlunut tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisitoq.